Tab tom yuav tso ob tug no sim ntag na. Yau dua. Pub xwb no cov no. Kub tsis nres, ua xeeb los tsis do dig. Kub tsis kuv tsis tau nyob na. Tsis do dig, kub tsis tsis do dig tiag. Tsis do dig. Kub tsis tsis do dig. Kub tsis tsis do dig. Kub tsis hliab kub mas paub kuv ncaws raug kub tsis os. Kub tsis hliab kub mas ncaws raug no. Tsis muaj ib tug nrog nyob lauj. Thaiv, yog Ntxawm Txooj dab Ntxawm Txooj hliab lam chob tiag. Npau taws lauj, nyias kub tsis, kub tsis npau taws. Tos rau qhov caj dab na. Ub, kub tsis nrog ntau paub siv, tsis do dig. Los, tsis do dig, kub tsis nrau ntxwj tiag. Raug ib teg mob na pab kub tsis os. Raug ib teg ntawm ib na pab. Tab chais. Tab tus peb zog me, nws txheej tsis lo li tod ne. Kub tsis ni tsis do dig. Kub tsis tsis nyoog no. Tsis do dig. Kub tsis, kub tsis, kub tsis heev ntiav tiag koj. Hais. Kub tsis nrau ntxwb tiag. Ua rab tsawv mas yog nrau tsheej. Tau tes loj tsawv no. Koj xyuas tus peb yog tau loj, tus peb los hais chob loj. Tab koj tus paub cug nrau txhua nqaij xwb. Nrau txhua. Ib ntes tau. Kub tsis zoo tiag tab nrau tsheej kawg no rau kub tsis no. Tsis tau li. Tus nej nrau tiag nyob tsis tau. Kub tsis mas yog cov nyuj yam loj yam nrau tiag. Tsis do dig. Sib rub rau puas nrau dua. Tus peb nyoog no, kub tsis yuav muaj zog los. Hab nrau muaj zog, ntsia nrau nyuj me cuag nrau tsis muaj zog ntus. Nrau nrog rab ntawd tso zog tuaj. Yog kub tsis paub cug hab tsis ntag to ntau heev ua tus kub tsis paub co diav. Rab tsis rau puas tes no tus ua muaj zog rab ntshai lawm. Txhob kov, mob txhob kov, ib tsam mus tso kua txib roj rau, tso kua txib roj rau, ib tsam qhuav zog nws zoo lawm. Ub, tag kis nyiaj ncaws rab haj yam txo loj. Ub, raug mob tus luag yam nyas luag yam ua tsiv ub. Yog tso me kwv no. Me tsis txaus nws ua. Pas tas ntsia tes ntawd yeej kwv cug nkaus kwv loo ntag yog. Yog li pas tas los peb ntab cug luaj nroj. Yog ntxiv khiav no. Cug luaj nroj ti nkaus voog av tuaj. Ub, tej rab tseg nyuj nrau xwb tsis tseg, tsis muag nyuj nqaij ub. Tsis luag ne, tsis luag na yog rab ntso siab lawm. Ub, kub tshis tsis nyoo no pab. Cov 50 pab puas nyob taus, yog nrau tsis tawv pab puas nyob taus. Kub tshis nyias teem yuav nrau los xwb os. Sim tso, tso koj rab pem koj yawm txiv ntag. Sim rub los nws puas kam, nkawd puas kam nrau. Nyob lem hliav, Ntxawm Txooj rab hliav. Yog koj hliav koj rab mas. Ob peb tug khi tab tab rau yus mas ob peb tug sab daws koom ua tau los. Ub, rab yog mas ntsia qaum nrau qaum hlais tes puav. Nyiaj rab nyob tsis tau, nyiaj rab nyob tsis tau, kub tshis nplab tes mas nyiaj rab mas khi nrau rhev. Nyob tus kub tshis heev tiag. Nrau nyuj me txawv, nrau nyuj loj txawv kub tshis os. Ntsia nrau nag los txog nrab lem, tsis tau kwv ib zaug muaj zog heev li no ub. Nyuam qhuav tag tes ntawd tus cuag li pob nrau los cas tib npug tuaj los thaub zog kwv loo ntag os. Kub dog dig tus, paub siv li thiab. Nyuj 40 nrau tsis nyab li, tsis hais lub, yus paub yuav muag 40 los muag ntau nyias os. Yus hu yus siab siab, tsis los dim. Nrau muaj zog. Cov kab tuaj yam muaj zog. Ntsia kub nrau tsis tsheej tus cas mus paub siv diam ni. Ub, lwm zaus yam paub coj. Ub, yog puas tas yog tias daws khiab tas mas thaum kwv yog ntxiv ob peb teg mas raug thiab. Rab ne zoo pam nrau tiag tiag los. Ub, rab ne txhia zaus peb tso nrau mas yeej nrau cuag plho quav tag. Nrau nyuj loj nrau tiag. Cov kub zoo 40 yeej nrau tsis nyob na. Tshuav deb. Tsis swb tau. Muaj zog lawm. Tos kwv tom yawg txiv ntaj rab sab tseev lawm hais. Cov ntawm tej tsis nyob. Yuav tau rab nyuag qus tom tab loob ne. Yawg txiv ntaj rab twb muaj zog na, tab kwv tom sab mas tsis hais lauj. Lawv rab nyuag qus tab loob nrog tuag na. Ua rab nyuag qus tab loob nyab rab ntawd tsis kam tsau. Kub ntev los cawm chob. Thiab xwb. Mas mas ua tsaug kuv tsis npau taws kuv tsis ua hnyav ua los txooj. Nyiam kuv tsis raug mob kuv tsis ua tiag li. Kuv tsis dog dig. Tus nws kuv tsis lees vias mas, kav tau khiv. Kuv tsis lees vias los nws tsis ntshai. Kuv tsis tsis dog dig. Kuv tsis ua tes hais dig. Tus tib teg tus tib nplua nyav na. Tau cas tias taug kev tas taug tas mus yuav mus muab tias cov muaj yoov yas. Ua tsis dog dig kuv tsis os. Mus tias txhob nthos tus tim tim ntawd thiab. Nws ua tias yawg txiv ntaj muaj ib lub tshuaj tsuag ib mas. Nyob tau los nyiaj vwm mas tsuag zoj rau. Muab ntsis roj fab tias tso kua txi roj. Tos nqaib koj tso kua txi roj rau hib qhuav nrawm. Rab zaum tos loj tso kua txi roj rau ob tim hnub qhuav tas yoov kab tsaws ne. Tus tso kua txi roj mob yuav mas khiav nkuaj. Kua txi roj lawm zoo nraug. Ua nyias kuj tsis npau taws ua qau kuj tsis nrau hnyav li. Ob tib rab tauj dog dig ntev mem li tus. Tsis dog dig. Kav kam nrau lauj. Los raug mob lawm los kav nrau. Hais los txooj rab nram ua tawv rau. Nyias kuj tsis txwj kub khaum tau los txooj rab nrad lawm hais doov ncaws nqe no muaj zog ncaws raug chob thiab. Ncaws lob chob nplho no. Chob nplho nqa no. Kuv tsis mas ntshe zaj nyob dhau ni ntag lauj. Tsis muaj ib tug nrau nyob lauj. Ua zov nrau li xwb mas. Muaj pob ntsoov os, peb cov nyuj tsis muaj ib tug nrau nyob no. Mas kuv tsis tib nplua lauj, kuv tsis tsis leej nkaus ne. Nrau kaj tsis nkaus ne. Tus paub cas zoov ncaj tus nrau nws mob nws raws ncaj tus nkauj mob muaj ceeb. Txhob ua koj rub koj rab laus rab khim ua. Daws hlua daws hlua yog tso lawm daws hlua. Ua tsis hwm. Kuv tsis ni. Tsis tau nrau tas zog. Luaj na, cev tsis luag nkaus tab lub ntsos loj lawm. Nrau kiag soj. Tsis dhia. Mob lawm. Koj tso peev nplaum los. Rab pem laub los. 40 pem nraum teb rab ntawd tau loj kawg no. Tab kuj tsis paub co, yog tsis paub co lawm kuj tsis thaub. Rab nres tsis tau laub los mus chob xwb mas. Tau loj ntawd. Hu yug, cov nyuag nrau muaj zog dhau lawm, nrau tsis tau ntev. Coj peb saib li no xwb na.